Igisabisho c'inkuka ya misa yatanguye igihe c'isaha 4:30 zo mu gatondo muri paruwase yitiriwe Kristo Umwami yo mu Gipara, nico catanguriye umunsi mukuru w'isakramentu ryeranda mu bahurikiye mu nzego z'umutekano no kwivuna abansi. Inkuka ya misa ikaba yari irongowe n'umwibutsamana mukuru mu gisirikare c'u Burundi, Général de Brigade Kamuntu Fulgence, ari kumwe n'umwibutsamana mukuru mu gipolisi c'u Burundi, Général de Brigade de Police Pascal Barampiga, bahagatiwe n'abandi bibutsamana muri izo nzego eka n'abasaserdoti basanzwe babunganira. Mu nsiguro yiwe, Patiri Fulgence Kamuntu akaba yabanje gushikiriza abari ngaho indamutso y'umwungere mukuru wa diocèse nkuru ya Bujumbura, araheza mu nyigisho yatanze asaba abahurikiye muri izo nzego guha ikibanza n'icubahiro Yezu Kristu mu buzima bwabo no mu mirimo yabo ya minsi yose. Umwibutsamana mukuru mu gisirikare c'u Burundi ati iri sakramentu ryeranda ryungira ubumwe abahurikiye muri izo nzego eka n'abakristu muri rusangi mu ntumbero yo guteza imbere igihugu murima w'isangi. Inyuma y'inkuka ya misa hakurikiye urugendo rweranda rwo kugendanira Yezu rwava kuri paruwasi y'abasirikare ruca mu Kinanira ya kane n'iya gatatu, aho abakristu baba muri ayo makartier batasigaye inyuma mu gusanganira iryo sakramentu ryeranda mu mihana yabo. Kiza abagwayi ku mutima no ku mubiri, Yezu. Hezagira urwaruka rwacu, Yezu. Hezagira urwaruka rwacu, Yezu. Umukiza twese duhurumbira, ibyiza byose tubikeshawe. Kaze Mwami Yesu, twibanire nawe, udukiza akabi kose, maze utubyagize mw'amahoro. Mukama Mana nzima, turaguhereje ingo zose wifatanije, nuzironse urukundo rwawe, na cane cane izirara zirasha bugaca zikazima, izasambutse mu buryo butandukanye, abagabo bataye ibanga ryo kuba abashingantahe mu ngo zabo, n'abagore bataye ibanga ryo kuba abapfasoni mu ngo zabo. Mukama, nubahe kwibuka indagano baraganye urukundo rwawe. Tuguhereje cane cane iyirimwo ingorane zitandukanye, abavyeyi batuntujwe n'abana babo biziziwe n'ingeso mbi, akaboregwe, ubusambanyi, kunywa ibiyayuramutwe, eka n'izindi n'ibindi bibi byose, abana batuntujwe n'inyifato mbi y'abavyeyi babo bataye ibanga ry'ubuvyeyi n'iryo kurera ibibondo byabo. Nubahe, Mukama, kukugarukako n'umutima wabo wose, ubaronse inema n'ikigongwe cawe kidakama. Twumvire Yezu mwiza. Twumvire Yesu mwiza. Uhora waboshwe, Yezu. Uhora waboshwe, Yezu. À gauche, à droite, front. Inyuma y'ubwo rugendo rwagarutse aho kuri paruwase, hakurikiye umwanya wo gushengerera Yezu Kristo mu isakramentu ryeranda, nayo abahurikiye mu muhari w'ingendanyi baboneraho akaryo ko gutanga amashikanwa yabo. Hakurikira umuhezagiro watanzwe n'umwibutsamana mukuru mu gisirikare c'u Burundi, ari kumwe n'abandi bibutsamana n'abasaserdoti basangiye igisabisho.